Мыхуыр ӕмӕ массон информацийы комитеты уагъд ӕрцыд презентаци дыууӕ чиныгӕн «Алӕмӕттаг сис ӕмӕ уасӕгӕн». Чиныджы автортӕ сты Джыккайты Бела ӕмӕ Бекъойты Майя. Уыдон сӕ дыууӕ дӕр фыссынц нӕ чысыл сабитӕн. Чингуытӕй сӕ иуы фенӕн ис алыхуызон радзырдтӕ, иннӕйы та аргъӕуттӕ. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, сабитӕн ацы чингуытӕ фӕуыдзысты стыр ахъаз. Уасӕгы цы радзырдтӕ ис, уыдон ӕвдыст цӕуы ныййарджыты ӕмӕ сывӕллӕтты ӕмахастытӕ, Се мцахъхъӕнты цыбӕлдзинад царды сусӕгдзинӕдтӕ. Мыхуыр ӕмӕ массон информацийы комитеты сӕрдар Хъотайты Мария банысан кодта, сывӕллӕтты литературӕ нӕм стӕм кӕй у, уый. Несмотря на то, что в последние годы и руководство республики уделяет внимание, есть специальные программы для развития и сохранения осетинского языка, но в основном упор делается на переиздание учебной литературы, пособий. Вот буквально недавно вышла еще новая серия учебников профессора Зои Битарта. Но для внеклассного чтения, да просто чтобы дома почитать детям книги на осетинском языке, я считаю, что у нас эта литература в дефиците. Джыккайты Бела бузныджы ныхӕстӕ загъта, чингуытӕ рауадзынӕн сын чи баххуыс кодта, уыдонӕн. Йӕ чиныгыл дзургӕ банысан кодта, кӕй дзы ис аст аргъауы, ӕмӕ сты куыд хистӕр кары ахуыргӕнинӕгтӕн, афтӕ кӕстӕртӕн дӕр. Фарстой мӕ алӕмӕттаг сисыл, ома цӕмӕн сӕвӕрдтой алӕмӕттаг сис. Мӕ цины золхат дӕр афтӕ зӕгъын байдайын. Мӕ бон нӕу мӕ ацы аргъӕуттӕй кӕцыйӕдӕр афтӕ зӕгъон ӕмӕ хай мӕ зӕрдӕйӕн тынг ӕввахс у. Мӕ бон нӕ, иуылдӕр мын сты ӕввахс. Мӕ цӕмӕй макӕй фӕхъыг кӕнон. Хай тыххӕй сӕвӕрдтон алӕмӕттаг сис. Мӕ мӕ тынг фӕндыд, цӕмӕй иннӕ чингуыты хуызӕн ацы чиныгы дӕр бауарзой нӕ кӕстӕртӕ. Хай мын ӕртыккаг чиныг, фыццаг чиныг уыдис аргъӕуттӕ, хайтастыг чысыл радзырдтӕ сабидӕтты, сӕ кармӕ гӕсгӕ сты сабидӕтты сывӕллӕттӕн ӕмӕ ма кӕстӕр кары скъоладзаутӕн уыдонӕн. Кӕддӕр мӕ нӕм иу чиныг радтой, йӕ кусгӕ кодтой, мӕ фӕндзӕм курсмӕ Мерины скъолайы, мӕ сӕ ноламы куыд кӕниккой, мӕ цӕмӕй радтой. Афтӕ сыл фӕхудтысты, мӕ сӕ фӕкастысты, мӕ мӕхимӕ дӕр зӕссӕг, ӕвӕццӕгӕн. О, Чингуытӕ сты аив фӕлыст ӕмӕ уымӕй уӕлдай тынгдӕр цӕуынц сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ. Чингуыты редактор та у Наниты Асиат. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕн фыссын ӕнцон нӕу, уымӕн ӕмӕ сывӕллон у ӕнӕхин. Зӕгъгӕ, автортӕ афтӕ бацыдысты сӕ радзырдтӕ ӕмӕ аргъӕутты фӕзилӕнтӕм, ӕмӕ адӕймаджы сӕ хъайтартӕ дисы бафтауынц, ома цы бауыдзысты дарддӕр та. Тынг хорз у, сымах ацы хъуыддагыл кӕй не рлӕууыдыстут. Уӕ дыууӕ чингуытӕй дӕр цыдӕриддӕр ӕрмӕджытӕ ӕмӕ радзырдтӕ уаргъӕдтӕ, уыдон иууылдӕр сӕ фӕндаг ракӕнынц фыццаг фидиуӕгыл. Фыццаг махмӕ ныммыхуыр вӕййынц. Мах чызджытӕ ахӕм не сты, ахӕм автортӕ не сты. Мӕ ды уымӕй хистӕр дӕ мӕ цыдӕр ӕмбарыс, уымӕй хуыздӕр мӕ не амонай ме ма бамбара. Мӕ автор, мӕ редактор, мӕ редакцийы кусӕг автор кӕрӕдзи куы мбары, уӕд уый уацмысӕн пайда у. Тынг уӕззау у сывӕллӕтты фыссын. Горький сывӕллӕтты литературӕйы хуыдта хицӕн гыццыл паддзахад. Хицӕн паддзахад. Мӕ дам сывӕллӕттӕ фыссын хъӕуы стыртӕн куыд фыссӕм, афтӕ ӕрмӕст хуыздӕр. Фыста иу хъуамӕ хъуыды кӕнай бамбарайа, айсайа, баууӕнда йыл. Презентацийы хайадисджытӕ стыр аргъ скодтой чингуытӕн ӕмӕ бузныг загътой автортӕн. Ахӕм чингуытӕ уадзыны хъуыддаг та у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ уыдон сты ӕххуыс нӕ сывӕллӕттӕн, ахуыр сӕ кӕнынц хорз ӕмӕ ӕвзӕрдзинад кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕнын, иумиагӕй та ахъаз сты ирон ӕвзаг уарзын ӕмӕ йӕ бындуронӕй ахуыр кӕнынӕн. Оттаты Алена, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.